Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Telah hadir bersama kita Sahibul Fadilah Al-Ustaz Al-Habib Najib bin Hashim Al-Habasyi. Beliau berasal dari Probolinggo, Jawa Timur. Maka dalam kesempatan yang mulia ini kita mintakan kepada beliau mau'izah hasanah atau nasihat yang baik kepada kita, yang mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan bisa kita amalkan. Apa yang beliau sampaikan bisa menambah ketakwaan kita kepada Allah, bisa menambah kecintaan kita kepada baginda Rasulullah dan kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bil qiyam au julus. صلوا على النبي محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد ابن عبد الله القائم بحقوق الله عدد ما في علم الله وعلى آله وصحبه ما ضاقت إلا وفرجه الله. أما بعد, Hadratul Mukarramin, para habaib yang hadir di tempat yang mulia ini, dan juga segenap tuan guru, khususnya guru kita bersama, Guru Sabari. Mudah-mudahan para habaib dan tuan guru, khususnya guru kita Guru Sabari, diberi panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita yang hadir beratan sehat wal afiat insyaallah. Segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan segala hajat urusan kita dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan nang gering ampih insyaallah bigas. Ulun lihat tadi kanakan banyak nang batukan binanya, ya kalau menuai ini batukannya hati-hati bian corona kena bisa corona, bisa lapar juga bian tuh lah, kalau bisa karena lapar batuk. Dan insyaallah mudah-mudahan majelis ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Majelis ini adalah salah satu sarana kita itu menghimungi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dalam hadisnya Nabi kita Muhammad bersabda, napa nang digawi lawan umatnya itu dilaporkan lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Nabi kita Muhammad, wa in wajadtu khairan hamidullah wa in wajadtu syarran istaghfartullah lakum. Jangan nang ditampayakan toh di hadapan Rasulullah itu nang baik-baiknya, ujar Nabi kita Muhammad, wahai Nabi Muhammad, nasi fulan bin fulan umat pian kayak ini gawiannya nang bagus-bagus, nang ditampayakan lah gawian kita nang bagus-bagus, maka himung luar biasa Nabi kita Muhammad sampai siden memuji Allah, alhamdulillah alhamdulillah. Tapi lamun berbalikannya nang ditampayakan itu nang kada baik-baiknya, sedih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kada sedih aja. Rasulullah istaghfarullah lakum, aku nak memintakan ampun gesan pian berataan. Kada lain karena rahmat kasih sayang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katanya insyaallah mudah-mudahan di malam hari ini nang kita gawe sekalipun hujan tadi, mudah-mudahan menghimungi lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun Nabi kita Muhammad himbung, Allah gin himbung sudah. Lamun Nabi kita Muhammad ridha, Allah juga ridha. Kenapa? Karena ridha Allah tergantung ridha Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pintar-pintar kita saja nama himungi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya hadir di majlis nang mulia ini, salah satunya bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sarana juga kita ini hadir di majlis yang seperti ini menuruti atau mengumpati daripada perintah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang mana menggawi apa nang disuruh lawan Rasulullah itu bukti cinta kita lawan Rasulullah. Nang mana Allah kada menerima cinta kita lawan kita kada cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir di majlis ini perintah Nabi Muhammad, ya kalau rancak sudah kita mendengar hadis lah, idza marartum bi riyadil jannah
farta'u. Ini perintah Rasulullah mun pian ini melewati ada taman daripada taman surga. Jadi di dunia ini ada taman-taman surga. Maka hadiri ya Rasulullah datangi. Turun ke situ, maka sahabat bertakun napa riyadul jannah nang ada nang di dunia ini ya Rasulullah, hilakul dzikir, dan meriwayat nang lain majalisul ilm. Yaitu orang tak kebulan berzikir kepada Allah, mengkaji ilmu agama, bersolawat, bermaulid. Itu taman daripada taman surga, ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirnya kita di malam hari ini kadang lain kita menuruti daripada perintah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah salah satu bukti bujur toh lamun kita cinta lawan Nabi Muhammad. Ya kalau kan cinta itu perlu jar guru tadi. Cinta itu perlu bukti. Lamun kita bujur kita cinta lawan Nabi Muhammad dibuktikan salah satunya istiqomah hadir di majlis nang di situ dikaji ilmu agama, di situ dibaca maulid, di situ berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, karena Nabi kita Muhammad ini adalah hadiah terbesar peganal daripada Allah Subhanahu wa taala. Namun kita membaca Dalailul Khairat itu kan banyak di situ ya, kalau ngaran Nabi kita Muhammad berapa di situ? Ada berapa? Ada yang tahu lah. Dalam Dalailul Khairat nang dikarang oleh Al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli. Itu kan ada tuh ngaran-ngaran Nabi kita Muhammad ada berapa? Berapa? 201. Sekalipun banyak juga dalam kitab nang lain tuh Imam Suyuti mengumpulkan ngaran Nabi kita Muhammad itu sampai 500. Ada juga Imam Ibnul Arabi itu mengumpulkan ujar sidin ngaran Allah itu ada 1000, maka ngaran Nabi kita Muhammad itu juga 1000 juga. Saking banyaknya ngaran Nabi Muhammad maka cocok sini itu menjadi Habibullah. Karena ngaran nang banyak nang mulia ini sesuai lawan pangkat Nabi kita Muhammad, yaitu menjadi kekasih Allah atau disebut dengan Habibullah. Nah, sekian yang kita membahas dalam Dalailul Khairat tadi, sekian banyak ngaran Nabi Muhammad 201 itu. Ada ngaran sidin naba Sayyiduna Hadiyatullah ya kalau ngaran Rasulullah itu nak ada nang Muhammad aja, Ahmad, Hamid, Mahmud. Ada juga ngaran sidin Sayyiduna Hadiyatullah, yaitu hadiah Allah Subhanahu wa taala. Ini nang berhadiah siapa ini? Jika kita dah diberi hadiah siapakah? Himong kita ya kalau ini nang berhadiah langsung Allah Subhanahu wa taala. Nang mana hadiah ini hadiah nang paling sempurna sudah, hadiah nang paling lengkap, istimewa, nang paling kada ada tandingannya sudah hadiah ini. Siapa itu? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi logikanya kene lamun misalnya ada laki berhadiah lawan bininya, saking cintanya lakina berhadiah lawan bini. Rajin bini itu nang paling himung atau diketujui lawan bini itu lamun diberi hadiah apa ya? Ini kan banyak nang belum berbini nih. Ya kalau kebanyakan rata-rata tuh takutnya atau binian tuh paling himung inya itu bahagia gembira lamun misalnya diberi hadiah emas. Takutnya bini-bian. Ya kalau lamun bian berhadiah emas himung luar biasa tuh. Karena dasar bebinian tuh ketujuh lawan emas. Makanya jangan sampai gulu nang make emas lu ada. Ya kalau hibak awangnya lawan emas. Karena apa? Karena dasar bebinian ketujuh lawan emas. Namun misalnya ada bebinian tuh kada ketujuh lawan emas, itu bisa binian jadi-jadian tuh alias bencer ya kalau. Lamun bebinian pasti ketujuh lawan emas. Nang laki berhadiah ulun cinta lawan bian, dibuktikan aku berhadiah emas lawan bian. Nang bini nang ketika melihat nang laki tadi berhadiah emas, luar biasa himungnya nang bini tadi. Ya kalau tapi lamun misalnya pian berhadiah emas, lalu nang lawan bini tadi ditimbai itu emas, sarik ada bian. Lamun diterima lawan bini tadi, imung juga pian ya kalau alhamdulillah diterima hadiah ulun lawan bini ulun. Tapi ketika pian tadi memberi emas, berhadiah emas lawan bini pian, sekalinya ditimbainya itu berian pian, sarik ada pian. Sarik ya kalau logikanya kayak itu. Allah ini memberi kita sebaik-baik hadiah. Ada tandingannya sudah Nabi kita Muhammad, kita terima hadiah Allah. Himung kada Allah? Himung. Tapi ketika Allah beri hadiah ini, lalu kada kita hirane, kita buang, kada kita muliakan, bahkan kita hawain hadiah Allah ini, sarik kada Allah. Sariknya tak sarik Allah. Kenapa? Nak kada dihirani hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala.
Makanya turun bala macam-macam. Nah ketika bujur-bujur kita menerima hadiah Allah ini, nah himung luar biasa Allah. Ditambah kenikmatan, ditambah anugerah lawan Allah. Tapi lamun sudah kita jauh daripada Nabi Muhammad, kita timbai kita nah hadiah Allah ini, sarik Allah, turunlah bala musibah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Ngarannya juga hadiah yang luar biasa. Jadi ayo nak kita terima hadiah daripada Allah subhanahu wa ta'ala, supaya kita ini ditambah lagi kenikmatan lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam dalail itu juga ada ngaran Nabi kita Muhammad Sayyiduna Ainun Naim. Banyak ngaran Nabi Muhammad istimewa ngaran sidin sudah. Sayyiduna Ainun Naim napa? Sumber kenikmatan. Rasulullah itu sumber kenikmatan. Wasilah perantara Allah yang memberi nikmat kita itu perantaranya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun kita hendak mendapat kenikmatan yang sempurna daripada Allah, nah jalannya ini Nabi kita Muhammad. Tapi lamun sudah kita buang jalan perantara Allah, hendak mencari kemana kita nikmatnya? Bahkan surga tanah kada kawa kita masuk surga terkecuali mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan berperaga kita ini ada perlu lawan Nabi Muhammad. Itu berataan para nabi itu 124.000 jumlahnya. Allah haram makan kada boleh nabian berataan masuk ke dalam surga terkecuali mendapat syafaat kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini para nabi perlu lawan Nabi Muhammad, apalagi kita ini perlu benar lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sidin adalah sumber kenikmatan daripada Allah subhanahu wa taala. Jadi kada ada caranya kecuali kita bapingkut bujur-bujur cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta itu dibuktikan dah deh. Lawan gawian kita nang bagus-bagus, hadir di majlis nang seperti ini, menggawe daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seekor ngarannya Imam Malik bin Dinar Sidin ini suatu ketika Sidin ini hati kada kakaruan sudah. Kenapa yuk kada kekaruan aku ini rajin beribadah khusyuk, hudur luar biasa. Wah ini hilangan. Pikiran macam-macam timbul. 3 hari kayak ini jer. Sampai aku ini tengah malam aku berdoa berhimmat lawan Allah nah meminta petunjuk napa gerang nang menyebabkan hati aku ini nang kada kakaruan pikiran, kada kakaruan pinannya kadap nih. Rajin nyaman haji aku beribadah khusyuk nang titik banyu mata. Wah ini ngalih. Nah sampai tagoreng sidin sekalinya bermimpi. Mimpinya luar biasa, mimpi malaikat jar. Jar malaikat dari menegur kenapa baik kamu jar. Nah ini nah aku ini 3 hari sudah jar Imam Malik bin Dinar. Nang beribadah ini kada kakaruan, hilang rasa khusyuk, udurun hilang berataan. Pinanya kadap benar hati kau ini jar. Jar malaikat tadi pian tahulah napa nang menyebabkan nang 3 hari ini pian kada kakaruan hati pikiran pian hilang rasa khusyuk udur. Napa penyebabnya? Kira apa yuk? Jar malaikat tadi itu nah karena pian ketika masuk ke dalam WC nang aturannya napa nang bedahulu? Masuk ke WC berarti siapa nang bedahulu? Kiri ya, kalau masuk ke WC kiri nang bedahulu. Nah pian itu masuk nang kanan bedahulu. Padahal sini nah aku nang masuk ke WC nah kaki nang kanan berarti nang kanan nang badut itu kada sing haja. Jar malaikat itu nang menyebabkan pian nang 3 hari itu hilang rasa khusyuk dan hudur. Padahal nang kada sing haja lah, kada sing haja tuh. Apalagi nang mahawai benar tuh lawan sunnah Nabi Muhammad. Jadi ada pengaruh luar biasa. Jadi pian nang masuk masjid tadi nah, apa berarti sebelum nang masuk lawan misalnya nang kiri nang bedahulu babulek pian supaya terbiasa kita nah masuk rumah apa nang bedahulu keluarnya apa nang didahuluakan ya. Kalau nah, lamun sudah bujur-bujur kita terapakkan dalam hidup kita, nah insyaallah hati kita bersinar. Kenapa? Berkat kita itu menggawi daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pengaruh jangan dihawai. Sidin nang kada sing haja tuh nah batis kanan nang bedahulu ya. Kalau nang 3 hari hilang rasa khusyuk dan hudur. Hilang titik banyu mata nang mengingat kepada Allah itu hilangan berataan. Jadi pengaruh luar biasa kita menggawe sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi harus dibuktikan lawan kita mengompati daripada gawian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun aku cinta aja itu banyak. Lawan kita membaca kitab Mukasyafatul Qulub di situ ada kisah Al-Imamul Ghazali, ada mengkisahkan ada orang ini bermimpi Rasulullah. Bermimpi Rasul ini luar biasa bian. Dirawanya Rasulullah, dirawa-rawanya ya Rasulullah. Kada dihirani lawan Rasulullah, ya Rasulullah. Kada menoleh, ya Rasulullah. Ini umat pian ya Rasulullah. Tapi Rasulullah kada menoleh. Berkali-kali nang kayak itu.
Lalu ujar Rasulullah, kami ini siapa? Ulun ini umat pian ya Rasulullah. Lain ya Rasulullah. Nah ujar orang ini, ya Rasulullah, ulun mendengar suatu hadis bahwa pian ini mengenali umatnya melebihi kuitan mengenali anaknya. Inggi bujur itu hadis, tapi aku ni kada tahu ikam ini siapa. Kada diakui umat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena ikam ini kada bisa ada suah membaca salawat kepada ulun. Karena kenapa? Jarang membaca salawat lalu kada diakui umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangun orang ini bingung lalu banyak membaca salawat. Mbah itu pemimpin pulang lawan Rasulullah SAW. Dirawannya Rasulullah, ya Rasulullah, nah menoleh Rasulullah dihirani, nah hanyar ikam ya ini umat ulun ya Rasulullah. Al-an a'rifuka wa ashfa'ulak. Dan dalam kitab Mukafasyatul Qulub itu. Nah wa ini nah hanyar aku pinanda lawan pian, aku patuhan nah pian ini hanyar umat ulun ya Rasulullah dan ulun cagar memberi pian syafaat. Jadi berapa banyak orang nama aku umat Nabi Muhammad, nah sekalinya kada diakui lawan umat Nabi Muhammad. Banyak orang nama aku cinta lawan Nabi Muhammad sekalinya. Rasulullah kada cinta lawan orang ini. Kenapa? Karena cinta itulah ma aku cinta dibuktikan salah satunya tadi memperbanyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu timbul pertanyaan banyak ini berapa? Kan banyak hadis Nabi kita Muhammad ini menyuruh kita membaca salawat banyak. Ya kalau akrabukum minni manzilan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salat. Ujar Rasul nang paling parak kena di hari kiamat nah kedudukannya lawan ulun nang paling banyak di antara pian membaca salawat. Aktsar juga nih. Jadi betakunan ae berapa maksud daripada Rasulullah nang banyak ini supaya kita parak lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di hadis yang lain banyak juga. Aktsiru alayya minas shalah yaumal jum'ah fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Ujar Nabi Muhammad lamun di hari Jumat atau malam Jumat banyaki membaca salawat. Kalimatnya banyak juga. Kenapa? Karena salawat nang pian baca ujar Nabi Muhammad itu ditampaikan langsung di hadapan ulun ujar Rasulullah. Timbul pulang pertanyaan nang dimaksud banyak ini berapa. Lalu ada ulama nang membadahkan salah satunya Imam Abu Thalib Al-Makki ujar sidin paling sedikitnya banyak nang dimaksud lawan Rasulullah itu adalah kada kurang 300 kali kita membaca salawat. Jangan kurang pada 300. Itu jarsidin. Ada juga nang mahadakan nang dimaksud banyak itu adalah paling kadalah jangan kurang sehari semalam, jangan kurang 1000 kali kita membaca salawat kepada Nabi Muhammad. Jadi semakin banyak, semakin parak lawan Nabi Muhammad SAW. Semakin banyak kita membaca salawat, nah semakin ada kesempatan mendapat syafaat Nabi besar Muhammad SAW. Jadi 300 bisa, yang penting istiqomah ya kalau jangan misalnya sehari membaca 1000, imbah itu seminggu perai ada membaca lagi. Baik 300, nah tapi istiqomah. Esok 300. Kayaknya ditambah pulang meningkat 500. Nah esok nang penting istiqomah, jangan banyak imbah itu perai ada dibaca lagi. Nah jadi nang bagus sedikit tapi istiqomah. Sedikit khusyuk daripada banyak ada khusyuk. Jadi salawat itu supaya berpengaruh ujar ulama nah dihadirakan Rasulullah dengan khusyuk dan hudur. Binanya Rasulullah di hadapan kita, bersimpuh di hadapan Rasulullah menghadap syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi luar biasa salawat ini. Bahkan nang dalam dalail itu kan kisahnya nang rancak kita dengar adalah lamun kita membaca kitab Jami' Karamatil Auliya yang dikarang oleh Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Jadi banyak bisian karangan kitab luar biasa. Ada seekor ulama lah, seorang wali. Ini saben hari bermimpi Rasulullah. Mbah itu kada datang lagi Rasulullah dalam mimpinya. Pada kesempatan yang lainnya datang pulang Rasulullah dalam mimpinya. Betakun ya Rasulullah, kenapa pian lawas nak kada datang dalam mimpi ulun deh? Maka jawaban Rasulullah, nah aku kulir nah datang ke mimpi pian. Kenapa di rumah pian itu ada kitab, nang mana isi kitabnya itu mengkritisi, memprotes daripada kitab karangan daripada Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Jadi orang soleh ini bikin kitab dalam rumahnya. Nah kitab ini isinya ada katujuk lawan karangan-karangan kitab yang dikarang oleh Al-Imam Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Ujar Rasulullah, Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani itu sedin itu sahabatku ujar Rasulullah SAW. Langsung dibuangnya kitabnya. Nah itu hari-hari bermimpi Rasulullah SAW. Nah salah satu dalam karomah dalam kitab Jami' Karamatil Auliya kan sedang dia menulis karomah wali ini tulis berataan di situ.
Salah satunya karomah nang mengarang dalailul khairat. Ya kalau di situ ada tuh pian baca. Di situ tulis asal muasal kenapa Al Imam Jazuli itu mengarang dalailul khairat. Kan rancak sudah kita mendengarkan kisah ini. Cuma kita kisahkan pulang supaya menambah kecintaan kita lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awal mulanya napa sih dia hendak sembahyang ya, tapi kada dapat banyu, ngalih mencari banyu. Bakuliling, sekalinya ada sumurnya kada ada banyu juga. Sekalinya ada sobiyah, dalam kitab itu sobiyah, ada kekanakan binian tuh. Nang menjanaki sidin mulai awal kenapa orang ini pindah bingung benar. Diparake ditakoni pian ni kenapa jar? Nah aku ini hendak sembahyang jar sidin tapi kada dapat banyu. Ada nang di sumur ni tapi banyunya dalam kada ada banyu. Betakon nang babina ni nang sobiyah tadi, pian ni siapa jar? Dari mana datang mana? Ulun Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli napinando. Memang di waktu itu sidin orang yang hebat sudah banyak bisian murid sidin kan majar juga di situ. Orang yang soleh. Ujar nang kekanakan na pian kah nang ngarannya Imam Jazuli itu nang ujar orang pian orang nang hebat, orang nang luar biasa, orang nang alim ngarannya juga kekanakan ya kala. Sekalinya napa hebatnya mana haratnya hendak sembahyang mencari banyu gin kada kawat pian jar nang ngarannya juga kekanakan ya kala. Kada kau dikarasin nang babi anak nih kekanakan nih. Aku kawat tuh nama ambilakan pian banyu. Iya kajar si Imam Jazuli kali begayaan nih kekanakan. Bujuran maka sumur itu diludahi. Subhanallah diludahi keluar itu banyu sampai keluar daripada sumur tadi. Langsung bersumpah nih Imam Jazuli aqsamtu alaiki biman nilti hadhil martabah. Nah aku bersumpah atas nama pian nih berkat napa pian mencapai kedudukan nang tinggi nih. Bekeramat nih ya kalau kekanakan nih sumur didudahi bekeramatnya ada perbedaan bang bekeramat lawan bekeramput itu beda sedikit ya kalau ini bekeramat nih kekanakan sampai aku bersumpah atas ngaran pian berkat napa pian nih jarang kekanakan jaka pian kada bersumpah atas ngaran ulun kulir juga memendahkan sudah karena pian bersumpah aku bongkar ini rahasia aja aku bongkar lalu ditulislah nang kekanakan tadi berucap nang mana ditulis juga dalam dalailul khairat. Napa ujaran kekanakan bebinian tadi? Aku ini nama mendapat karomah daripada Allah. Berkat napa? Bikathratis salah. Ini dalam dalailnya ada nih. Alaman idza masya fil barril aghfar ta'allaqatil wuhushu bi adhyali. Nah ucapan nang kekanakan tadi ini diandak dalam dalailul khairat lawan Imam Jazuli. Aku nak mendapat kemuliaan nang kaine banyu kadada ulun ludahi itu sumur keluar banyu berkat banyak membaca salawat kepada manusia kepada Nabi Muhammad nang mana lamun sidin itu berjalan di hutan belantara maka binatang-binatang nang buas kayak apakah singa kah macan kah itu bertunduk memberi salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam semesta tunduk lawan Nabi Muhammad berkat ulun nah banyak membaca salat banyu juga tunduk lawan ulun nih ulun ludahi keluar itu banyu. Allahumma shalli ala Muhammad. Lamun bujur-bujur bekeramat lah banyak bersolawat bian beludah tuh keluar tuh banyu. Lamun nang rajin bekeramput jangan rancak-rancak beludah bian ya kalau kenapa kalsel banjir jadinya tuh itu kenapa karena banyak bekeramput bian beludah jakanya bekeramat beludah karena keluar banyu nang bermanfaat. Berkat banyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad diberi karomah ini dalam dalailul khairat ini luar biasa. Jadi kada ada jalan terkecuali kita berikut cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun sudah orang itu cinta lawan Nabi Muhammad nak tunduk berataan. Lamun kita membaca burda itu juga ada kalimat di situ ya kala apa itu? Dalam burda itu, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu" apa? "Intalqahul usdu fi ajamiha tajimi." Ini kitab burda sama juga kedudukannya mulianya lawan kitab Dalailul Khairat tadi. Di dalam burda itu kan ada kalimat wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intalqahul usdu fi ajamiha tajimi. Siapa yang menjadikan Rasulullah sebagai penolongnya artinya bahwasilah berkat Rasulullah mudahan Allah menurunkan pertolongan. Siapa yang menjadikan Rasulullah sebagai penolongnya sekalipun orang itu tabuat ke dalam kandang macan atau kandang singa maka macan tadi bertunduk lawan orang tadi. Dan ini kada asal bepandirin ada riwayatnya nih. Jadi jar-jar buhan sebelah nang kada katujulan burda ini napa baca napa sesat beratan orang yang membaca burda jar. Lamun beratan orang yang membaca burda ini sesat sunyi surga ya kalau bahkan banyak orang itu nang mendapat kemuliaan dari Rasulullah berkat membaca burda.
Ini syirik jar, siapa yang menjadikan Rasulullah sebagai penolongnya jar. Nah, ini berarti meminta pertolongan lain pada Allah Subhanahu wa taala. Padahal ini ada kisahnya juga terjadi pada sahabat nangarannya Mihran. Sahabat Mihran ini awalnya sidin ini budak. Jadi salah satu bini Rasulullah ini bisian budak. Lalu ujar bini Rasulullah, nak ulun bebasakan pian kada menjadi budak. Syaratnya napian layani atau pian bantui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, siap dibebasakan karena Allah Subhanahu wa taala. Lalu ketika Rasulullah ini berpergian lah lawan sahabat-sahabatnya banyak. Lalu termasuknya juga sahabat Mihran ini umpatan juga. Nah, banyak yang dibawa lawan sahabat-sahabat Rasulullah, nah banyak alat-alat pinanya keuyuhan sahabat-sahabat Rasulullah. Lalu Rasulullah menyuruh sahabat Mihran, wahai sahabat Mihran, nah hamparakan selendang bianjar. Hamparakan ay. Lalu Rasulullah menyuruh sahabat yang membawa barang-barang, nah andak di selendang ini, tuyuk situ sudah, tuyuk. Banyak nih, barang-barang nih. Lalu Rasulullah menyuruh, wahai sahabat Mihran, angkat. Secara logika ini berat nih. Tapi karena menyuruh Rasulullah, wahai Mihran, angkat. Ihmil ma anta illa safinah ya Rasulullah. Pian ini kadadan yang lain terkecuali pian ini perahu atau kapal. Maka di bawahnya itu barang-barang sahabat sing banyakan tuh, subhanallah, berkat ucapan Rasulullah tadi nah bahwa aku ini kapal, perahu, aku kada merasa berat. Seandainya nah 5 kali lipat bahkan 10 kali lipat pada barang ini aku kawak membawanya dia sahabat Mihran tadi. Lalu digelarilah Safinatu Rasulillah, kapalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada zaman sahabat Utsman bin Affan sidin melakukan perjalanan laut. Tiba-tiba ada ombak gandal dihantamnya itu kapal sidin habis. Lalu terbawa larut lawan banyu sampai ke suatu hutan, tersesat sidin. Masuk ke hutan itu maka disambut lawan singa-singa nang kelaparan nah hendak memakan sidin sudah. Lalu ujar sahabat Mihran tadi ini, wahai singa-singa jar, ikam kada tahu kah aku siapa jar? Ikam kada tahu kah? Ulun ini Safinatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jar. Aku ini adalah kapalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka subhanallah singa-singa nang tadinya hendak makan tuh, nang mendengar ucapan bahwa sidin itu adalah perahunya Rasulullah, batunduk beratan singa-singa itu. Karena ini menjadikan Rasulullah sebagai penolongnya. Singa-singa itu batunduk berataan. Bahkan nang gandalnya bisa jadi rajanya nih. Ini maju menghadap daripada sahabat Mihran, batunduk memberi isyarat dia naik ke atas. Naik kayaknya ke atas. Dikawal lawan singa-singa luar biasa. Maksudnya apa? Diantarakan atau diberi petunjuk jalan keluar daripada hutannya supaya kawak keluar daripada hutan tadian. Jadi ada riwayatnya itu, siapa yang menjadikan Rasulullah sebagai penolongnya, sekalipun orang itu terbuat ke kandang macan kah, maka macan tadi bertunduk itu berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, apalagi musim wayah ini ya, kalau insyaallah lamun kita banyak membaca salat, insyaallah diberi kemudahan lawan Allah Subhanahu wa taala. Apa aja? Bahkan dalam kitab yang dikarang oleh Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani tadi, kan banyak sih mengarang kitab tuh. Salah satunya kitab yang sini karang ada Sa'adatud Darain. Itu kitab kejelasan tentang sholawat. Itu dikisahkan sih tuh. Luar biasa sih dia ini mengarang kitab. Nabi Musa itu ketika diperintah lawan Allah untuk memukul lautannya. Ya, kalau disasahi lawan Fir'aun, lawan tentaranya ini hendak dibunuh Nabi Allah Musa. Jar Allah nah, pukulakan tongkat nang pen bawa itu ke laut jar. Dipukulakan sekali, kada terbelah. 2 kali, kada terbelah sampai 10 kali dalam kitab itu nah dijelaskan 10 kali itu nang mencatuk laut, kada terbelah-belah itu laut. Lalu bingung Nabi Allah Musa, padahal Allah nang menyuruh nah. Kenapa ya Allah nah laut kada terbelah-belah ini? Maka ujar Allah, belum lagi lamun pian kada bersalawat lawan kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada mau terbelah itu laut. Allah menyuruh Nabi Allah Musa untuk bersalawat lawan Nabi Muhammad. Bersalawat hesiden. Lalu subhanallah, tontong bersalat dicatukakan ke laut, terbelah itu laut menjadi 2. Berkat apa? Berkat salawat. Jadi kita misalkan sudah laut itu nang jendel nang luar biasa, itu adalah kesedihan kita, kesulitan kita, atau bahkan dosa kita sing banyakan. Berkat kita membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW, kesulitan kita, bala, musibah, apa aja diangkat lawan Allah berkat salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi syaratnya banyak tadi. Ana habibullah ya Rasulullah. Wal musalli alaihi ya habibi, faman arada an yakuna habiban lil habib falyukthir ala salah lil habib.
Ujar Rasulullah, aku ini kekasih Allah sudah, ada di duanya. Tapi ada juga kekasih Rasulullah, siapa ya? Ada kekasih Allah. Nang kita belum tahu, ada juga kekasih Rasulullah. Siapa itu? Wal musalli alayya habibi. Dan orang nang membaca salawat kepada ulun, itulah kekasih ulun, ujar Rasulullah. Tapi ada syaratnya. Siapa nang hendak diangkat menjadi kekasih Rasulullah, ada syaratnya. Napa? Faman arada ayyakuna habiban lil habib falyukthir minas salah alal habib. Siapa nang hendak aku angkat, ujar Rasulullah, menjadi kekasihku, maka banyaki orang tadi membaca salawat alal habib, membaca salat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak membaca salat, nang banyak tadi ya ada di batasnya bang ya. Kalau cuma minimal 300 1000 itu sudah, itu minimal, jangan kurang beda itu. Bisa lebih, itu lebih utama lagi. Bahkan sholawat ini kawa mengubah orang tadi nang awalnya celaka menjadi beruntung. Dikisahkan dalam suatu riwayat Nabi Allah Khidir ini, sa'altu katsiran min auliya. Aku ini banyak bertakun bailang lawan para aulia Allah. Napa isi pertanyaannya, aku datangi sudah wali-wali sedunia ini. Nang mulai nang amuntai, wali nang di Banjar, pokoknya ditakuni berataan lawan seden. Napa isi pertanyaannya? Hal hunaka amalun yukhrijul abda min diwanis syaqa ila diwanis sa'adah. Nah, pertanyaan Nabi Allah Khidir nih, adalah suatu amalan lamun ulun gawi amalan itu, atau lamun digawi amalan itu orang nang awalnya celaka diubah menjadi beruntung lawan Allah. Atau misalnya orang itu ditakdirkan sudah disestempel lawan Allah, dicapna, divonis lawan Allah, ikam ini ahli neraka sudah. Adalah sidin betakon suatu amalan lamun digawi orang itu diubah menjadi orang nang beruntung lawan Allah, atau menjadi orang nang ahli surga. Berdiam berataan para wali-wali Allah. Kadang menyahuti berdiam berataan. Nah, sampai napa? Hatta dhahabtu wa sa'altu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Para wali berdiam berataan. Nah, sampai aku datangi dan aku takuni langsung raja wali. Siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bertakun, ya Rasulullah, adalah suatu amalan lamun digawe orang nang awalnya celaka menjadi beruntung, orang nang awalnya ahli neraka menjadi ahli surga. Inggih, ujar Rasulullah, ada sabuting aja itu. Ini amalan yang luar biasa nih, nang kawa mau ubah takdir orang nang celaka menjadi orang nang beruntung. Napa ujar Rasulullah SAW? Orang itu harus memperbanyak membaca salawat kepada aku. Salawat juga ya kalau. Artinya salawat ini jangan dihawai ini, apalagi akhir zaman nang seperti ini. Ini guru nang luar biasa nang membimbing kita, insyaallah selamatan berataan berkat membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan segala bala musibah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala berkat Nabi kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkan lawan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah menjaga kita, anak kita, istri kita, bini kita, insyaallah jiran kita, kampung kita daripada segala bala musibah. Allah menjaga negara kita Indonesia tercinta ini daripada musuh-musuh agama dan musuh-musuh negara. Dan benar Allah Subhanahu wa taala menutup akhir hayat kita dalam keadaan yang baik, insyaallah husnul khatimah. Husnul khatimah bijahi sayyidina Muhammad, amin amin ya rabbal alamin. Sebelum ulun tutup, ulun ada sedikit menerangkan nih, ada nang wafak nang ulun bawa. Ya, jadi mun kada ulun terangkan pian kada paham. Insyaallah ulun baca setempat aja lah. Setempat aja nah. Mbak itu makanan insyaallah. Mun kada ulun terangkan kada paham pian. Sini ada riwayat daripada Imam Ka'ab al-Ahbar. Ini judulnya itu As-Sab'atul Uhud As-Sulaimaniyah. Yaitu 7 perjanjian Nabi Allah Sulaiman. Ulun terjemahkan, diriwayatkan daripada Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Suatu ketika beliau melihat seorang perempuan tua yang beruban rambutnya, 2 matanya berwarna biru, kedua keningnya bertanduk, kedua betisnya kecil, rambutnya mengembang, mulutnya ternganga dan mengeluarkan api dari mulutnya. Ia dapat membelah bumi dengan kuku-kukunya yang tajam dan menumbangkan pepohonan dengan pekikan suaranya. Maka Nabi Allah Sulaiman bertanya kepadanya, siapakah kamu? Apakah kamu dari jenis manusia atau jin? Karena aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih buruk darimu. Perempuan tersebut menjawab, aku adalah jin dan namaku Ummu Sibyan. Jadi ada jin ngarannya Ummu Sibyan, lain Sasabian lah. Ini lain, ini jin Ummu Sibyan. Aku dapat menguasai anak Adam lelaki dan perempuan. Aku bisa masuk ke rumah-rumah. Aku bisa berkokok seperti ayam, menyalak seperti anjing, melenguh seperti lenguhan unta, beringkik seperti ringkikan kuda, berteriak seperti keledai, bersiul seperti ular.
Aku juga bisa mengganti wajah dengan aneka rupa wajah. Aku bisa mengikat rahim perempuan, bisa membunuh anak-anak di dalam kandungan, dan mereka semua tidak mengetahui bahwa itu adalah perbuatanku. Aku dapat memasuki rahim perempuan dan aku ikat serta sumbat, lalu dia tidak bisa mengandung dan jadilah rahimnya kosong. Aku bisa masuk ke dalam perut wanita yang hamil di waktu janin dalam kandungannya membesar, kemudian aku tendang maka dia keguguran dan jadilah rahimnya kosong. Aku bisa menyusup kepada anak-anak perempuan dan perempuan dewasa, lalu aku kasih penyakit dengan ekorku. Aku tukarkan kegembiraan orang-orang yang telah bertunangan dengan kegagalan. Aku bisa menyusup masuk ke dalam badan laki-laki dan aku hisap spermanya yang putih pekat, dan aku tinggalkan di dalamnya maninya yang keruh dan encer, maka jadilah dia mandul dan tidak mampu mempunyai anak. Aku juga pergi kepada para pedagang dan aku palingkan jalannya sehingga dia tidak mendapatkan keuntungan. Aku dapat meresap masuk ke dalam bumi yang kering, lalu aku sapu bumi tersebut sehingga tidak menjadi subur, sehingga segala tanaman tidak menghasilkan buah. Aku juga mampu mendatangi anak-anak dan aku lemparkan kepada mereka rasa demam, dan ia akan kesakitan yang mengerikan sehingga menggigillah segala badan mereka. Dengan kekuasaan Allah, Nabi Allah Sulaiman menangkapnya seraya berkata, "Wahai perempuan tua yang terlaknat, kamu tidak boleh lepas dari genggamanku sebelum kau memberikan perjanjian dan jaminan keselamatan kepada anak cucu Adam." Lalu jin itu berkata, "Wahai Nabi Allah Sulaiman, aku akan memberikan kepada engkau perjanjian dan sumpah setia bahwa aku tidak akan mendekati dan menyakiti seseorang yang menulisnya dan membawanya atau menggantungkannya, baik di rumah, di toko atau di peternakannya. Aku tidak akan mendekatinya semenjak perjanjian ini berada di dalam sisinya." Jadi itu isinya perjanjian jin Ummu Sibyan lawan Nabi Allah Sulaiman. Ulun baijaza nang handaknya bisa di luar itu. Jadi ulun minta maaf, minta halal, minta ridha khususnya kepada guru Sabari, insyaallah mudah-mudahan ada manfaatnya. Hadza minni, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Yang Mulia Sahibul Fadil Al-Habib Najib bin Hashim Al-Habashi atas apa yang beliau sampaikan. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan bisa kita ambil manfaat dan kita amalkan. Dan bagi jemaah, baik jemaah laki-laki maupun jemaah perempuan yang ingin atau hendak wafak sekaligus ijazah daripada wafak tersebut, dan ini langsung diijazahkan oleh Habib Najib Hashim Al-Habsyi, maka dipersilahkan menghubungi. Gimana Habib? Di luar katanya. Berapa hadiahnya? Jadi dipersilahkan menghubungi panitia. Dan ini termasuk penting juga wafak ini, kalau kita dengar fadilahnya tersebut, jadi sangat baik dimiliki oleh setiap orang yang beriman. Jadi mudah-mudahan Allah memberikan kita keselamatan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin.